Халӑха укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма, ултавҫӑсен серепине ҫакланасран асӑрхаттарма вӗрентес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Пирӗн эфирсенче те финанс пӗлӗвне ӳстерме май паракан канашсемпе час-часах паллашма пулать. Вӗсене Финтеллект кӑларӑмра Чӑваш Ен наци телекуравӗн аслӑ редакторӗ Инесса Потапова каласа парать. Нумаях пулмасть вӑл республика шайӗнче ирттернӗ финанс пӗлӗвӗн ыйтӑвӗсен чи лайӑх специалисчӗ конкурсра ҫӗнтерчӗ. Финанс пӗлӗвӗн специалисчӗсен конкурсӗ Чӑваш Енре кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ. Унта тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан 50 ытла ҫын хутшӑннӑ. Пирӗн ӗҫтеш Инесса Потапова пултарулӑх ӑмӑртӑвне Финтеллект кӑларӑмсен ярӑмне тӑратнӑ. Унӑн ӗҫне тӳресем Медиари финанссем номинацире чи лайӑххи тесе йышӑннӑ. Финанс пӗлӗвне ӑша хывакансем хӑйсен пуласлӑхне тивӗҫлӗн йӗркелеме пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тытӑмри пӗлӗве ӳстермеллех палӑртать Инесса. Ӗҫтешӗмӗре эпир те саламлатпӑр. Телекуракансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсемпе савӑнтарма ӑнӑҫу сунатпӑр.